Saya memang tergabung dalam tim penyelam untuk evakuasi Lion Air. Nah itu kondisinya memang penyelam kondisi di bawah air, kadang bagus, kadang tidak bagus, visibility-nya jarak pandang. Nah, kondisi di bawah laut itu kita menyelam sampai 35 meter. Bawah itu banyak sekali potongan-potongan pesawat dan juga potongan-potongan tubuh manusia. Jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, saat ini tugaskan adalah potongan-potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit di kedalaman 30, jadi secepat-cepatnya lah supaya bisa ngambil. Nah waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur semuanya. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah baru terdengar suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Jadi ada suara-suara yang seperti dia menangis atau dia minta tolong. Itu yang menjadi salah satu misteri ketika waktu menolong korban di bawah air. Ada yang percaya, ada yang tidak. Waktu ketika saya ungkapan seperti gitu juga teman-teman ada yang ngomong, saya juga pernah mendengar suara di bawah air, suara minta tolong atau suara nangis. Saya tahunya itu karena ada rekamannya. Ketika di bawah mah nggak terdengar suara apa-apa. Tapi karena rekamannya itu ada di kamera, waktu kamera saya pindahkan ke komputer itu baru muncul suara-suara seperti itu. Suaranya seperti apa? Ya tinggal persepsi orang aja. Apakah itu suara menangis, suara orang minta tolong, apakah dia laki-laki atau perempuan. Jadi kita bawa kamera, saya proses evakuasi. Waktu ketika ngambil itu kita tidak mendengar suara apa-apa, memasukkan tubuh-tubuh ke kantong. Kemudian kita naik ke atas, begitu naik ke atas ke permukaan, entah kenapa sisa potongan tubuh itu tumpah keluar. Nah begitu dia tumpah itu, barulah muncul suara-suara seperti orang menangis atau minta tolong. Ya, jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, saat ini tugaskan adalah potongan-potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit di kedalaman 30, jadi secepat-cepatnya lah supaya bisa ngambil. Nah waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur semuanya. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah baru terdengar suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara.